3 pertanda dari Allah bila kamu didekati kucing. Yang subscribe insya Allah mendapat rejeki tak terduga. Kucing adalah salah satu hewan yang menjadi kesayangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tanda pertama, kamu harus melakukan sedekah. Maka dari itu, bila kamu didatangi oleh kucing, ada baiknya memberi makan. Sebab, hal ini bisa menjadi peringatan bahwa kamu jarang bersedekah. Kedua, pertanda akan ada rezeki untuk kamu. Bila kamu malah mengusir kucing yang mendekatimu, itu sama saja kamu menolak rezeki yang akan datang padamu. Ketiga, belajar ikhlas.